Oke teman-teman, ketemu lagi dengan saya Widi Teknisi. Nah, kali ini saya kedatangan sebuah handphone Samsung J320 dan kondisi HP ini awal kerusakannya adalah mati total, dan itu mati totalnya karena kecemplung air ya teman-teman. Dan ini sudah sekitar 4 harian. Dan casing handphone ini juga terlihat lusuh ya teman-teman. Jadi ini rencananya saya akan menggantinya dengan yang baru. Dan inilah mainboardnya. Nah, ini sudah saya perbaiki dan ini sudah hidup. Dan untuk LCD-nya ini sebenarnya tidak pecah ya teman-teman. Jadi yang terlihat pecah adalah tempered glass-nya. Oke teman-teman, nah di sini saya akan mengganti konektor charger ini. Nah, ini konektor chargernya sedikit bermasalah. Jadi kalau kita charger kadang mau kadang tidak ya teman-teman. Untuk mengganti konektor charger ini biasanya kita menggunakan blower. Namun di sini saya akan mencobanya mengganti konektor charger ini dengan solder biasa. Nah, ini dia soldernya, dan bahkan untuk ujung solder ini termasuk yang tidak lancip ya teman-teman. Oke teman-teman, langsung saja kita akan ganti konektor chargernya.
Oke teman-teman, nah ini sudah selesai di solder dan sekarang kita tinggal men-testingnya. Kita akan testing dengan konektor charger. Nah ini hasilnya cuma bisa segini saja ya teman-teman, dan ini saya rasa sudah cukup. Oke teman-teman, langsung saja kita akan pasang ke unitnya. Oke, sekarang saya akan ganti baterainya karena baterai bawaannya sudah rusak. Oke teman-teman, nah sekarang kita akan coba colokkan chargernya dan kita akan lihat. Nah teman-teman bisa lihat ini sudah bisa di charger ya teman-teman. Oke, coba saya akan cabut dulu. Kita pastikan tidak ada yang salah. Oke, sebentar. Oke, kita akan charger kembali. Nah teman-teman bisa lihat ini konektor chargernya sudah bisa berfungsi dengan baik ya teman-teman. Oke, sebentar, coba saya akan hidupkan. Oke teman-teman, nah ini untuk konektor casnya sudah bisa berfungsi dengan baik. Dan di sini saya akan coba untuk testing layarnya. Nah ini mudah-mudahan untuk layarnya tidak ada masalah ya teman-teman. Oke teman-teman, nah sekarang saya akan ganti casingnya. Nah ini casingnya sudah terlihat lusuh ya teman-teman. Dan ini untuk baterainya sudah pecah. Nah di sini saya akan mengganti dengan casing yang baru. Nah ini saya ganti supaya handphonenya terlihat seperti baru ya teman-teman. Oke teman-teman, di sini saya akan langsung saja memasang casingnya. Oke teman-teman, nah ini HP-nya sudah selesai diperbaiki. Dan ini HP-nya juga saya sudah ganti casingnya. Nah jadi seperti ini lihat tampilannya, dan ini nyaris seperti baru ya teman-teman. Oke teman-teman, nah mungkin itu saja yang bisa saya bagikan kepada teman-teman. Dan tidak lupa juga saya mengingatkan kepada teman-teman, nah bagi teman-teman yang belum subscribe, silakan di subscribe, like, share, dan komen. Dan bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih banyak ya teman-teman. Oke teman-teman, sekian video dari saya, semoga sangat bermanfaat dan terima kasih.